Manalangin. O mapamayupaya at mapamakalulong Diyos, aminyeke kami, bamiyang igalang, king larawanan ng kabanal-banalan mong indo, lalam ding makapasubaling lagyo ng alang hanggang saup, malugod mong pagkalam, king banal at king busal na ning miyayaliwang kapalyarian, kabang binyemi, mipanluwalo kami, king alang hanggang ng pamanampun initimuring kapilanman, musinga na Birheng Maria, baming apang tuliran, nabangnan, itangkalam ning alanganggamong pamanatbos, ikang mabya at magari, kambening Diyos pa, at ning Diyos Espiritu Santo, manggaman kapilan, yanasa. Kapitong Aldo, Maria, insaup mi, kimpamagsadya, kimpamakyasawa. Ipamakyasawa metong atune bokasyon, manibat king mayupayang ginong Diyos. King kayang kabyas nun, dingaliwa, aw sa anong itagulaling daing karelang kabiyayan para kaya king pamagpari o king banala kabiyayan. Ding aliwa aw sa nong lungob king malnang kabilyan ning pamakyasawa. Impamakyasawa metong yang bokasyon kabang biye, masalaing kapakayan, impamagsadya mo kaniti, kailangan ning maingat at nipnong panalangin. Ing meto nga kayanakan, dakalya panalangin, bayo ya makapagpari. Antimuri ning meto nga dalagito, bayo ya lungob king kombento. Makanyan mo naman, dapat kang manalangin masapsap, king pamagdulap mo, king akatambayan mo, king kabiyayan, king meto nga nuan at magtagumpe, pamakyasawa. Ing meto nga bapo Maria, king indutan ning alanganggang saup, balang bengi, eyam makapangabala keka. Dapot malyaring mika kayablasan niyang mawulong kalam. Impamakyasawa, meto yang malabokasyon. Impamagsadya mo kaniti, dapat malinis at banal. Impamakyasawa, mukabudyang makayibiyeke kang mapila na pribilehyo. Ing pamanyapat kareti, bayo impamakyasawa, meto nga mabayat ta kasalanan, karing 20 dalaga. Bistaman mikaburi na lo, na numang mikakalukong kapag nasan, meto nga mabayat ta kasalanan, ing sagisag mo kabang maglolo ka, dapat ya ing amano na ning Ginoo. Nuan laring malinis sa puso, uling ila, ikit de ing Diyos. Ang pamakyasawa, metong yan namang karing 7 sakramento, in Santa Iglesia, gewane ning ginutang Jesucristo, sigurong talabante ding sakramento. Matulid na ing lalang tuntunan makahinggil king pamananggap kareti, ampat king ya ginawayang tuntunan inggil karing aliwang sakramento. Ing king binyag, kumpisal, pamakinabang, pamaglanya, pamag-ingil king sakramento ning pamakyasawa. Deting tuntunan dapat lang matupad. Metong king tuntunan makainggil king pamakyasawa. Yaitang patupad king ing meto nga katoliko, dapat yang kasal arap ning meto nga pari, ampon adwang saksi. Uli nito, ding katolikong kakasal, huwes o karing ministro, ding aliwang relihiyon, mikakasalan lang mabayat ampon ela pakasal tuto. Arap ning tuntunan ning balen kasal la. Dapot arap ning Diyos alila. Yung pamagkabiyayan dang mabye, kay bat ning kasal dang huwes o ning ministro, ning aliwang relihiyon, meto nga pamagkabiyayan a kasalanan. Munta kawari king huwes o ministro ning aliwang relihiyon, ban magkumpisal, ban makinabang, ali, uling maustang balo mo king ero
ay iblere ting sakramento, kalupan na, ayan ing kakasal, karela, eto tong kasal. Mariyang indum mo, ningalang hanggang saup, kinasalya kang San Jose, nais nang ing pamakyasawa mo, masalese, luwalan anti ing kaya, menyadyang meto nga dapat mayap king mabanwan ng anak, para king nobya, king piyesta ning pamakyasawa, karin ka na. Makanyan mo naman, apakikuanan na ingkayang bendisyon, king pamakyasawa mo. Nung kaya ka lumingos, king masapsap pamanalangin. 35. Pamanalangin, o indo ng alanggang saup, lawan mo ko. O indo ng alanggang saup, lawan mo ko. Metong amusmus apalpikasalang dururup keka ke magsakdal, ampong manalig. O indo ng pakalulo, malunos kakako. Balo kung ding sabla, awsan dakang santungan, at panaynayan ding makasalanan. Ulinita, maging santungan at panaynayan dakasa. Sopan mo ko, uyab ng lugod ng Ginoong Hesukristo. Yabut me ing gamat mukha ko, pagblasang panibalat, tatagulaling ko ing kakong sarili, antimong datila mong talasuyo. Pupudyan ka't pasalamatan ng Diyos, uling ing kayang pakalulo, binyena kako ing katiwalan keka, apaniwalan kong pangako ning alangangga kong pangaligtas, amaralasking milabas, menabo, kung makalunos-lunos, paul na ning eko pa magsakdal keka. Balo kung sopan mo ko, nung magpanibala ko keka. Balo ko kekang sawop, magwagi ko. Inya, malyaring kumawus keka. Kabud, bibili ko ing panganib at uyab na mipahamak ya, ing kakong kaladwa. Itipin, ya ing kala mayadwan ko keka. At pagamwa mo ko, king hanggang kagiwan ko, king panikwanan mo sa para kako, king pamanaligwat ning impyerno. Kapilan man sa makapagsakdal ko keka, bang igkas ko. O Maria, sopan mo ko, induning alang hanggang saup, mo po pahintulutan, ing mawalaya kako, ing kakong Diyos. Kaya doon, may talaga ka o hindu, ban maging santungan ni? Metong atalasaup king kalipitan mo at may at lungkot. O hindu ni nga lang hanggang sao, pakikuanan mo para kaku, king maligaya mong anak, ing kalamayaduan ko kaya kangeni. O Mariang kalinis-linisan, o Mariang kayumuyumuan, pakiramdaman mo yung dalangin ko at ibiyem mo yung kakong kayadwanan. Ika po, misnakang kalinis, ako mit mo kong kasalanan, kusukat marapke ko, dapat balo kong ikang indo ko, amip nung lunos at lugod ka na ako. O indo ni nga lang hanggang sawo, ela pa bilang ding taong dururup king malmong larawan, at adwandangan ning kekang pakalulo, ding sabla pupudyan dakang antimong alang kablang. Sawop ding musmus, ding sabla panamdamandangan ing babye ng kayap ning lugod mong indo. King ganapakatiwalan, uli nito, ako, kekang anak, dururup ko keka, ngeni, ban pag-amu-amu ko kekang, pakiramdaman mo indalangin ko, at panikwanan mo para kako, king maligaya mong anak, ing kalamayadwan ko ngeni keka. Pakikwanan mo naman para kako, kalugod-lugod kong indo, ing grasyang alapanda ka sa, at mangari ko sa keko, king pamanyapat karing birtud ni kasal pantayanan, kalinisan, lugod parang tao at lubos sa pamaminto king kaburian Diyos. O indo ni nga lang hanggang sao, ika sa maging talayampon,
Kuking biye, tayran mo kut banten king panganib. Ituntun mo kuking kagutgutan. Idala mo kuking daklat ning kabanalan. At antabayanan mo kuking oras ning kamatayan. Banking kapamilatan mo, ipunta ko kang Jesus. At kambe mo, magpakasawa ko kaya. Pudyan ki at palsintan kapilan man karin banwa. Yanasa. Okay, like yun pa, pwede nga Espiritu Santo. Amen.
salutaris hostia, que celi pandis ostium, bella premunt hostilia, darabur auxilium, unitrino que domino, si sempiterna gloria, civitam sine determino, nobis donet in patria. Amen. O sakramentong malamal, mipnukang ligaya, Sablampurit pasalamat, pibiyengan sa ake ka. ipamit siyo kabanwa misambanyang lagyo mo datang kaya kaming kayarian mo mipamintuading loob mo ket isuli King pantibanwa. kakanan mi, King Aldo, ibiyam kaya kami, King Aldo, ngeni. Ampon ipatawad mo kaya kami ding sala mi kaya ko. Anting pamamatawad mi, karing mi kasala kaya kami. Mga mo kaya paisaol, kintukso, no na ikabas mo kami, kisablang maroka, amen. O sakramentong malamal, mipnukang ligaya, Sablampurit pasalamat, mibiyengan sa ake ka. Bapo Maria, mitmo kaking grasya, yung ginong Diyos, tsukeka, nuan ka ka rin sablang babay, nuan niya panamanim bunga ni ngatsan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalain mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. O sakramentong malamal, mipnukang ligaya, Sablampurit pasalamat, mibiyengan sa ake ka. ligaya king ipad, king anak at king Espiritu Santo. Antimoy sa jarang ligaya, iba't king kamumulan, ngeni at kapilanman, manggaman king alanang gaya nasa. Pamuklat na panalangin, dapat pamanyal pantaya. Kaluguran ming Jesus, paniwalan mi ing sinabi mo, at ing sasabihan ning indung Santa Iglesia, king atikang tutu, king Santissimo Sacramento. Ikay Jesus sa mi bait Belen, ing mi biyebe at lumpulong banwa Nazaret, ing miglak beli nakad darapat mayak. Ikay banal at tinape, ikang mi bata king maragula kasakitan ulimi. Tinanggap mete king krus, sinabling miyo man ibat king kamatayan. Mitang kaking Santa Iglesia, minukyat banwa, bang sumakop at matol king ketawan. Ikang lepitan mimpengangasan, bang saupan muket dagdagan na kapaniwalan ampong sinta. Sabi, Ining tula ko nga kaya bera ka,
Kanita puriang kung sintamong alang sukad king ketawan. Kanita idaon ko kaya ka Jesus ko, ing kapaglarinan king pamanyalangsang ning tao. Dapat makanano ko kaya ang gampanan iting banala dapat, ngining metong kumpal pikasala. Jesus ko, yabi ang usahin ning panalangin ko king keka. Idaon mo sa aking ipamong alanganga, itang bili ning puso mo, neng sasuglungan mo ining kakulangan ko. Dinan mo kong grasya, Ginoo. Kanita sabi kong parati kaya ka. Jesus, mga mano ka. Makiramdam niya yung alipan mo. Birhen na indo ko. Saupan mo kong dumalo king puso ning anak mo. Ketang santungang nakalam ang pong masampat agawa. Makiabe ko kaya ka king pamanyampang mong parangal kaya. Maligayang Angeles at Santos ning banwa. Antabayanan niyo kung samba king puso ng Jesus, kay katang kakaluguran king Santisimo Sacramento. Espiritu Santang maslag, ding puso mingbip nung tama, kulang lugod, alang lingap, patapangan mo sang mayap, patapangan mo sang mayap. Umenaka, Espiritong Nuam, karing puso sala panabang, grasyang dakal at kanwanam, ding puso mi katwan mo ngam, ding puso mi katwan mo ngam, mamatula nyo daraing ke kaginuiring pagbitkil, batis ning biyer at ning lugod, lunos ke ka mi pagkaloob, lunos ke ka mi pagkaloob, igpake ka tayang puyam, anak at Espiritong Santong Nuam, ibienasa ke katangan, ing grasyang ke katang adwan, ing grasyang ke katang adwan. Panalangin ang kapanyamban. Ginoo kukutang nino po ika. Diyos ay alangangga kamalan, kanitang dinyato kaya kan lalakaran nga mo. Mawat kong nitmerinan lagyo mo ngeni, kaya kem pakibaluan. Nino tapoy ka Ginoo keken Diyos king Sacramento. Damdam kayo anako, magsalita ko't kaya kayo patutu. Yako in Diyos, a Diyos yo. Nino tapoy ka Ginoo keken Diyos king Sacramento. Yako in mumuna at in tauli, kanako magmula at mapupusiti.
Nino tapoy ka Ginoo ken Dios king sakramento. Yako nga akong suluning yato. Nino man ke kayo tuki gulot ko. Biena mi balut yaking aslag ko. Nino tapoy ka Ginoo ken Dios king sakramento. Maya papastul yakupin, bulbul ding tupa ko balo kupin. Ika akikilara ka antimorin. Nino tapoy ka Ginoo ken Dios king sakramento. Yako nga ako yung dalan, yako yung katutuan, yako yung biye. Nino tapoy ka Ginoo ken Dios king sakramento. Yako itang mamo at mababalog, bitbit ko at nekayan, mayo mong kakong pusan. Nino tapoy ka Ginoo ken Dios king sakramento. Yako impun at ikoring sangako, nino mang kanako makipanagyo, bunga ra dakalat mayubo, nangalako alang akarapatyo. Nino tapoy ka Ginoo ken Dios king sakramento. Yako yung pangasabling miye at into nebye, in kanako maniwala at mabibye, miye yang mapupus agyang tine bangke. Nino tapoy ka Ginoo ken Dios king sakramento. Yako yung mabye tinape, iba't banwa tinipang mine, in kakutik man daliset, dit man penandit emate. Nino tapoy ka Ginoo ken Dios king sakramento. Yako hindi natang banka ko irake, detang magimbot no babang mayap apami biebi. Nino tapoy ka Ginoo ken Dios king sakramento. Ari kundi natang ketiking yato, magnasang munye, biekeng at gantuto. Nyo balang aldo abayan da kayo, ang gaman king pangupos ning yato. Nino tapoy ka Ginoo ken Dios king sakramento. Inganggang kakong isipan, ing sablang gawan ko sabiyan, deti po yayabe ko ngam, ketang sabladang depatam. Jesus, Jesus mong kaluguran, at keko po'y babyekongan. Dapat kapalsintan, Diyos ko at kakatas-katasan na kayapan. Nanong tula ako ng panera kang liguran, ngini man agyang binanan tauli, daptano po nga mula ako ing lugod ko keka. Totoo kong pikakasama nitang panahon, ketang tiknangan da kang liguran. Makanano ko miras hanggang antiketi, lubas ko ing sintamo, eko balo. At ika po Diyos ko, makanano mo kong pibata. Salamat po uling sidsad mo ko. Ngeni burira kang luguran hanggang hangga. Buri ko pa yung mate ko nung tuknanganda kang luguran. Ing grasyang adoan ko kaya kami atong yamu. Luguran da ka sana ang gamang king kapilan. Ikang lugod aalangangga, Kaluguranda ka o ginuko. ikang kanako linugod minuna. Kaluguranda ka o ginuko. Ikang minutos kanakong luguranda ka, Kaluguranda ka o ginuko. king mabilog kong puso, Kaluguranda ka o ginuko. king kabiluganing kaladwa ko, Kaluguranda ka o ginuko. king mabilog kong kaisipan, Kaluguranda ka o ginuko. king kabiluganing kakong sikanan, Kaluguranda ka o ginuko. babonin pibandyan at dangalan, Kaluguranda ka o ginuko. babonin sablang ligaya at pamagsaya, Kaluguranda ka o ginuko. lipat na paningkakong sarili, Kaluguranda ka o ginuko. lipat na paningawsan kong bandiko, Kaluguranda ka o ginuko. lipat da pa rin kamaganakan at kakaluguran ko. Kaluguranda ka o ginuko. Baboning hanggang lelang ang king banwa at king sulip, Kaluguranda ka o ginuko. bukod mong alang-alang keka, Kaluguranda ka o huling ginuko. ikaimpon ning hanggang mayap,
Kaluguranda ka, O Ginoo Ulingi ko. kang mga intulid king alang kapupusan na pakamal. Kaluguranda ka, O Ginoo ko. Sakali man eme pengako kanako yung banwa. Kaluguranda ka, O Ginoo ko. Sakali man eme pematakot kanako yung infyerno. Kaluguranda ka, O Ginoo ko. Sakali masubukan mo kindano pat kasakitan. Kaluguranda ka, O Ginoo ko. King kanawan at king kalukan. Kaluguranda ka, O Ginoo ko. King kapalaran at kayalan kalma. Kaluguranda ka, O Ginoo King ko. kalusugan at kapanamdaman. Kaluguranda ka, O Ginoo ko. King biye at king kamatayan. Kaluguranda ka, O Ginoo King ko. panahon at king alanganggang paintungol. Kaluguranda ka, O Ginoo ko. Kambenin lugod dakya ka ringangeles banwa. Kaluguranda ka, O Ginoo ko. Kambenin lugod ng Birhen Maria keka. Kaluguranda ka, O Ginoo ko. Kambenin lugod mo king kaya ang sarili manggaman king alangangga. Kaluguranda ka, O Ginoo ko. Manalangin tamo, Diyos ko miglalang at mengabos ka na ako. Kaluguranda ka, balo kong yara kapaliguran ng timoy sukat. Kapilan man pamiganap inlugod ko keka, dagdagan mo sa itingkakong sinta. Kanitang mabilog kong pangataw, katawan, kaladwa. Pusot kay sipan, lubos na kang aluguran niya nasa. Ginoo ko po dapat king dalomot kalawat amano mo ipagdiwa ing lob ko mipakayap amano mo ipagdiwa ing lob ko mipakayap. Impa makinabang king isip. Jesus ko, Sasalpantaya ko king atikan tune king Santisimo Sacramento. Kaluguranda ka king sablang nano at pag nasanda kang tanggapan kilubning kaladwa ko. Dapat ang tinang era ka tanggap king sakramento ngeni. Umena ka mong kambening grasya mo king puso ko. Kakawalanda ka ang tiwaring atina kaken. Makiyagom kong kabilugan keka. Emo sa pahintulot ing kawani ko pa keka, yanasa. uling lelangan mo ko. Pasalamatan da ka, Ginoo ko. Uling may bait ka para kako. Pasalamatan da ka, Ginoo ko. Uli ning alimbawa mo king kakaluluwan. Pasalamatan da ka, Ginoo ko. Uli ning alimbawa ning pamaminto mo kang Maria ilang Jose. Pasalamatan da ka, Ginoo ko. Uli ning alimbawa ning kabanalan mo inyang pabinyag ko. Pasalamatan da ka, Ginoo ko. Uli ning amano mong pamamakalulo. Pasalamatan da ka, Ginoo ko. Uli ning tiro mo. Pasalamatan da ka, Ginoo ko. Uling dinyan mo kung pag-asa king pamagbalik ng Magdalena. Pasalamatan da ka, Ginoo ko. Uling dinyan mo kung pag-asa kitang balikdan me Pedro. Pasalamatan da ka, Ginoo ko. Uli ring patuto mo king mapalad ang mapanako. Pasalamatan da ka, Ginoo ko. Uli nitang makatakot mo lasta para kako king Getsemani. Pasalamatan da ka, Ginoo ko. Uli ning pangabat-bat mo para kako king asya sa bato. Pasalamatan da ka, Ginoo ko. Uli ning pangakorona mo suksok para kako. Pasalamatan da ka, Ginoo ko. Uli tinggap mo yung mateko king krus ba mo kung iligtas. Pasalamatan da ka, Ginoo ko. Uling binyemeng maging duko Maria. Pasalamatan da ka, Ginoo ko. Uling meron ang kung pag-asa king pangasublimong mebye. Pasalamatan da ka, Ginoo ko. Uli ning anggang lugod mo kako. Pasalamatan da ka, Ginoo ko. Uling binyeme kako yung maulagang kalam ning kasalpantayanan. Pasalamatan da ka, Ginoo ko. Uling tingkame ing pisamban. Pasalamatan da ka, Ginoo ko. Uling dininan mo kung pag-asa at lugod. Pasalamatan da ka, Ginoo ko. Uli ning kakong pangabinyag. Pasalamatan da ka, Ginoo ko. Uling menatili kaking altar para kako. Pasalamatan da ka, Ginoo ko. Uling binyeme yung sarili mo kim pamakinabang. Pasalamatan da ka, Ginoo ko. Uling bata mo ko nendadalo ko keka. Pasalamatan da ka, Ginoo ko. Uli ning badya mong karatunan nendatang ko keka. Pasalamatan da ka, Ginoo ko. Uling binyeme yung sakripisyo ni Santa Misa. Pasalamatan da ka, Ginoo ko.
Uling babalik mo ko kaya kanang malilili ko. Pasalamatan da ka, Ginoo ko. Uling patawaran mo ko paneking sakramento aning pangamangumpisal. Pasalamatan da ka, Ginoo ko. Uling dirinan mo kung takot at lungkot karing kasalanan ko. Pasalamatan da ka, Ginoo ko. Uling ning saop mo king kamatayan king sakramento nin lanya. Pasalamatan da ka, Ginoo ko. Uling dirinan mo kung ministro ring sacerdotes. Pasalamatan da ka, Ginoo ko. Uling pamingwami ing pisamban. Pasalamatan da ka, Ginoo ko. Uli ring matwa ko at kamag-anak. Pasalamatan da ka, Ginoo ko. Uling binyeme ing pibale-bale ko. Pasalamatan da ka, Ginoo ko. Uli ring halimbawang mayap din kaluguran ko. Pasalamatan da ka, Ginoo Uli ko. ning kalusugan ko. Pasalamatan da ka, Ginoo ko. Uli ning babye mukha ko. Pasalamatan da ka, Ginoo ko. Uling liligtas mo ko king danog. Pasalamatan da ka, Ginoo ko. Uli ning mapalsinta mong pamaglingap. Pasalamatan da ka, Ginoo ko. Uli ning kalam mong karaniwan. Pasalamatan da ka, Ginoo ko. Uli ning pangasawiling tinulot mo. Pasalamatan da ka, Ginoo ko. Uli ning pamanyubok mo bang mipakayap ko. Pasalamatan da ka, Ginoo ko. Uli ning anggang kayapan mo at alaala. Pasalamatan da ka, Ginoo ko. Uling si Jameng metong alugal ka ako karin banwa. Pasalamatan da ka, Ginoo ko. Uli ning pamamilatan din kay kan Santos. Pasalamatan da ka, Ginoo ko. Manalangin tamo. Pasalamatan da ka, alang-alang king hanggang depat mo na kako. Lalo na ibabiye kong kapasalamatan ko, kindiwang mong pakalulu balang penandit. Ing mabilog kong pangatao at ing hanggang kanako, bunga ng anying mapamakalulu mong lugod, Jesus ko, tangkapan mo itim pasalamat ko. Kay batning makabang panahon, karimla ko lob king kayapan mo, dapat ibat ngeni ayngang ko, king imbalang gawan ko, balang tibok nim puso ko, at imbalang pamisip ko, maging dapat siyang pamipasalamat king hanggang depat mo nakako, yanasa. Siwala ng Yesus. Eka ministila na nako, indakala kabiasnan, bamo kong ganapapamatulan, makagyo na ing pakapalsintan mo ko. Igkas mo pingepan delayan ngeni kako, imburi mo, antimawaring manasbuk ka king tunay kakalguran, king mapamalayo indo mo, o king malugoda kapatad mo. Tin galang buri mong yadwan ka kung makarikiliking kanino mang para mong tao. Ipasyag milagyu, pengari meman sa kapatad, o kakaluguran, igkas mo kabud ing nasa mong pagkalub kung ni karela. Mawad kan dakal, kami kakunong mamawad. Pitutulan kung bina, rimpusong malam, apaunara pakinggan parang sarili. Ingking aliway, kasmuping kakong makanyan man, alang ditman kunwari, at kipnuan kapakumbaban, inggil karing kalulong beri mong patulan, karing salo na nakakit mong magkakasakit, karing meliling imbot mong ngituntun king maya padalan, karing kakalaguran mong makalawe, at pita mong mibalik lang makyagong keka. Pakisabi mo nga kanako, kataya mo mga mano, dapat amano sa ang kakaluguran, amanong law sa lubat taintim king puso. Paga nakamukha ko, itang kapangakuan kong mangkin, kinsablang panigapong manibat king puso. Ewari manibatan king puso, ing kayadwanan mo makarikilkaretang tunay palsintan ning puso mo. At king kekang sarili, emo imbutan ing kumitnano mang grasya. Isulat mo o itala mo nung buri mo, king papil ing sablang kaministilan mo, at kabudme ilapit mga basan king arap ko. Ipasyag mong matulid ing manamdaman kang kataslob, kanwaring kaselana, pamitutula king alok ning laman at kaparangalan. Ing ika, tumod sumala, kainggitan mo ing sabla, palis-palis kalub at bandi. Ulinita, yadwan mo kabud kako,
itang saup ayemo akayanan. Bamong asak wilyugse yang emayap akayasalan. Emo pagkamarinayan kalulong kaladwa, uling dakala at ele pabilang karing banwa, ring banal ampong mikakaragul a santos, amigasal munaman antikanyan kaniting atilo pa king yato. Dapot manigapulang kitman kapakumbaban, at ditak-ditak akabiusan dang leko iting marawak akaniwan. E nakaman mikakunong mawad kako king ikakayap na ning katawan mo't kaisipan. Antimo alimbawa, ing kayalan kapanamdaman o sakit. Ing katandanan, ing masampat abungo ning kapagalan mo. Ing nibage-bage kapanintunan o pamagaral. Iting ega na gana ay biyakungan keka at pagnasan kong yadwan mo kako. Dapot sang makasumbagal, nune bagkus makasulong king kekang kabanalan. At ngeni nano yung kamnistilan mo, nano yung sukat kong daptan ing makakayap keka. Nung balo mo musano, ing degulaning lub kong magkalam keka. Tinwari ngening daralan mong nano mong tigampana. Pagsulit mo sang salasayan ka ko. Nano yung gigyagis king lub mo. Nano yung pagnasan mo. Insang sukat kong daptan. King kakaguran mong lalaki o babae. Kakalaguran mo o pekapun. Nano naman nung ikasa. Ing daptan mo karela. At king kaku, kawari manandaman kapag nasan, ingi kapuri ti kalgaya ko. Mo naman imbutan, ing dapat mayap karing para mong tao. Karing kakalaguran mong tutong palsintan, anong misan, lubos da kang kelingwan. Ipasyag mo kako, ing buyot nais ning kapalubluban mo. Itang matuto sa buri mong kamtan, at nung nano ingaligan mong paralan, ba mo nga karasan, igkas mong patuyag kako, nung balayon o mamungang mayap, ing kapakayan mo. At saka ko naman sabyang keka, ing makapauli ka nito. Ala kawaring pagdugalan, asukat mong iparikil keka, akupin anako, ing ginurading pusuring tao, at bistaman deti arapat da ing burira. Daralakula ring nipnung kaymuan, numan ka rin ing buri kong sukat karela. Maramdaman kawaring lugma o kaskuplob, isalita mong kaladuang malsimi, ing punat sepo ning kalumbayan mo. Ninong sinugat keka, ninong minyesindak at payla sa king puso mo. Ninuing tinikus, amilkara keka, lumapit ka, dumurup ka king puso ko, pablasang atin yang matampang panulong makakayap, keting sablang sukat ning keka. Ipasyag mo ngan kako, banketa nung mapus ka kako, ipatawad mo ngan ing sabla. Kalingwan mo ing sabla, at ing maging tulid na niti, yapin ing makawili-wiling bendisyon ko. Tinkawaring pitatakutan, manandaman niya galang lumbe ing kaladwa mo, king ulining alangsangkan abalo mo, kalarong misindakan, manalig ka kako, at ikukeka, nikuketi siping mo, akakit ko ing sabla, daramdaman ko ing sabla, at king balang oras era ka apain burisan. Manamdaman kawari retang taong sadyang malugod keka, ngeni kingalangsangkan amatulid. Mangalingwan laman, mangga darayo keka. Manalangin ka uli naniti, at emo pikakonwan ing mibalik lalub keka, nung ela rin makabatabat king dapat mong kabanalan. At ala na kamang bage pitutulan aburi mong pabalo kako. Bakit emo kuirami king tulam?
Nung bibilang mo kung tunay kakalaguran, ipasyagwitang ibat napon o ibat king taulitang pamyadwangan sabi, may kasaya o may kaligaya king puso mo. Nung misan, atin kang makawiling dapat may kaditik mong mga pahid ingin sila kasalubsupan, ing marayil, tinanggap kang masayang balita, metong asulat at patuyag, lugod at kapalayawan. May katalaro kang nanumang bagay, masulit talintingan. Ni kabyos ka king maragula kaskupan. Pawa ko nga dapat iti, mga peparkilkeka. Ayo, intang king uli niti, emo pabatas kako, ing kapasalamatan, layon igkas king lubos kapanaligan. Antimo, ing meto nga penganak, kang higpana. Salamat po, igpa ko, salamat po. Ing ganap ka pasalamatan, mamunga kapilan man, bay-bayong kalam, pablasang ing darapat mayap, buyot ng miyablasanan niya o mingat banan. Alama ka mang nanumang ipangako kako, talastas mo ingakakit ke mangga ababasa, ing kabubusalaning puso mo, ding tao malagwalang piratnan, dapot ing Diyos adiya. Pakisabyan mo kupin, elilingaranan, bitasa mo na king lub mo, ing ena ka pay TV, king antiketing pamikasalo. Ing isakwil mo ne itang bage, may kapanganyaya ko, ing emunyemon mo mangdasan, itang librong may kagutgut, king kaukulan mo. Ing ena ka man sana makyaduwangan sabi, kaya't ang taong may kaibye alinlangan, king karatunaning kaladwa mo. Bakit ka galang masaya, misublilob, layon makipanusig nyuman, kaya't ang tao ang gangeni, lalawen mo pang anting askal mo. Ulining likong depat na kaya ngenipin anako, sublian mo na itang sadya mong piyabalanan. Ulyan mo na ring sakop mo. Anak kaya, balikan mo na ing kaya kang pipag-aralan. Dapot emo sa kakalingwan iting 15 minutong masampat dang pamisabi, ikatangadwa, keting magdilidiling santuaryo. Hingganang kagiwan mo, mingat kasang dapat katayimikan. Suging kayasalan, matutos a karatunan, lubos a pamanusig king kaburyaning Diyos, at dalisay lugod king parang tao. Palsintan mesa induko, ampat indumuneman, ing kasantusan-tusan abiren. At subli ka saketi, bukas king lalo pang malugod a puso, at lakwas ganap palub sumuyo kako. At bitasan mo na naman, king dasnan mo aldo-aldo king puso ko, ing bayong lugod, bayong dapat amayap, at bayong tula. Nanupanghaingan ko, Jesus, karagol mo kalam kako. Dumaton kasamban puso ko, ilapit meking salumo. Keti miraraton kulo, kabang mamaling puso ko. Daing ko kaya bulong ko, king puso ning Diyos sa Ginoo ko. Dapat kapaglarinan at pamanaplak, ginong may ngabos ka rin kaladwa. Makakubgubyan dine ining lupa ko, makasiklod ko po king kakatas-katasan mong harapan, at darangat ko ring mata ko, kanyang magdilidiling tabernakulo.
anong nuko, daraing bihag ning sinta ko. Masaspakya king sinda kining puso ko, ngeni nga kakit ko, impamangalingwan mi keka. Ikang inatbus mo, ngeni tatangalang kong mesayang ing maladaya mo. May alang kabaldugan ing lasat kamatayan mo, at may alimura ing sinta mo. Dapat pauli na ning hanggang panusig mo, paintulot no po, king iningaklis ko, yagom ko, king keka. Ngening aldoyti, iningluwa ko, king luang minagos ka ring mapamakalulong matamu, king ulimi. Ing luang daya, abibo na ning dibinong puso mo. Darlanginan da ka o mayumong Jesus ko, uling ring manalangin keka. At king sablang si kananing kaladwa ko, pag nasanda kang samban ampong pudyan. King sablang kisap ning aldoyti at karing sablang sagrarios keti king yatu. Kambening maragula lugod ning mapalsintang puso mo, mukiat siyang miras keka ginuko, ing makaluno sa gulisak ning kapamayaran at kasisyan, abubugtunganing sindak kening magbigtil kong puso. Uling ning kasalanan ko. Patawad ka po ginuko, patawad ka. Huli ning kasalanan ding pengari ko, kapatad at kakaluguran. Patawad ka po ginuko, patawad ka. Huli ning kasalanan ning mabilugayato. Patawad ka po ginuko, patawad ka. Huli ning kapaliwasan. Patawad ka po ginuko, patawad ka. Huli ning kamwa at pamagtaniman. Patawad ka po ginuko, patawad ka. Huli ning kamuran. Patawad ka po ginuko, patawad ka. Huli ning kailan pamangiling at kagalangan karing Aldo, Domingo at Piesta. Patawad ka po ginuko, patawad ka. Huli ning kapanakawanan ampong dapat matulid. Patawad ka po ginuko, patawad ka. Huli ning kanawangan ampong iskandalo. Patawad ka po ginuko, patawad ka. Huli ning kainan. Patawad ka po ginuko, patawad ka. Huli ning panyapat kasalanan at pamamakundangan king Santa Iglesia. Patawad ka po ginuko, patawad ka. Huli ning pamanupad king pamagkulasyon. Patawad ka po ginuko, patawad ka. Huli ning dewa kanding miyasawa. Patawad ka po ginuko, patawad ka. Huli ning kabandayan ding pengari. Patawad ka po ginuko, patawad ka. Huli ning era pamanupad ding anak king tungkol da. Patawad ka po ginuko, patawad ka. Huli ning pamanyalansang king Santo Papa. Patawad ka po ginuko, patawad ka. Huli ning kalapastanganan amarapat karing obispos, sacerdotes, religyoso at birines amakadaon kin Diyos. Patawad ka po ginuko, patawad ka. Huli ning kapalmuran amarapat karing kekang larawan. Patawad ka po ginuko, patawad ka. Huli ning kelang galang karing pisamban. Patawad ka po ginuko, patawad ka. Huli ning maro kapamangamit karing sakramentos. Patawad ka po ginuko, patawad ka. Huli ning dewa kanding kasulatan amalmura kin Diyos. Patawad ka po ginuko, patawad ka. Huli ning makapangilabot akalalangan adaraptan daring mialiwang sektas asasalangsang king reliyon katolika. Patawad ka po ginuko, patawad ka. Huli ring banal aurong sulungalob. Patawad ka po ginuko, patawad ka. Huli ring makasalanan amis sa takwil king grasya. Patawad ka po ginuko, patawad ka. Huli ring pakakalulong magingalo. Patawad ka po ginuko, patawad ka. Huli ring sablang daralan kasakitan. Patawad ka po ginuko, patawad ka. Patawad ka Ginoo ko. At pakalulu kanitang lalong mangailangan king grasya mo. Ingasalag ding dibinong mata mo, sami kawang kako kapilan man. Kita ni kalami king pasbol ning tabernakulo, ining salawayang kong puso. Daptan usapu in panamdaman na makaluko ng apining malasinta. At king pamangilala na king kayalanang pasalamat. Ampon king kapanalangsangan at daraptana. Malasaw ya king sindak, tumangis ya king lundaya, at miyayang magamate king sintamo yanasa. Pamagtagulaling ning pamilya, king kabanal-banalan na puso ng Yesus.
O kay mo yung na Jesus, king mip nung kaababa na loob. Ani kaya po makasiklaod, king malmong harapan. Ulitan miing pamagtuglaling ning kekeng pamilya. King kekeng kabanal-banalan na puso. Magari ka sa ke kami kapilanman. Keka lubos at mabilog ing kekeng kapanaligan. Manano sana ing kekang espiritu. Lumanen ingke kaming kaisipan, ingke kaming kapagnasan, ingke kaming amano, at ingke kaming dapat. Bendisyonan mula ding sablang kararaptanan me, mabeka kingkekeng tula, kingkekeng kapagsubukan, at kingkekeng kapagalan. Pagkalob mo ing lakwas da kang apal sintan at asuywan alang likat. King kapamilataning kalinis-nisan na puso ng Maria, reynaning kapayapan, italakad may kekang kayaryan, king kekeng bansa. Lungub ka't makyagom karing kekeng pamilya, at gawan mo lang bandi mo. King kapamilataning masusing pamipagari, king kabanal-banalan mong puso, bangketa king malagwang panahon, bukod mong metong asiwala, ing maramdam karing kekeng pibale-bale. Manano sana ing mapagtagumpe ng pusong Jesus, mipalsintan niya karing sablang karinan, minwanan niya at mipaligayan kapilanman, dangalan at ligaya, king kabanal-banalan a puso ng Jesus at Maria. Kabanal-banalan a puso ng Jesus, panwalo mo ding kekeng pamilya. Amen. O Jesus, pakiramdaman mo ko, mamawus lading dakala tao, ibuklat ming malapuso mo, kareningin at bus mo, mayo mong puso, puso ng Jesus, mipno king lugot, karinganggang tao, gawan mo sana, ding puso, malugod ke ka, malugod ke ka. Marangal kong Ginoo. Saguli na ang pinandit in tungkol ko kimbiye ko. Umira na akong baklasan, kingarap mo, ketiking Santissimo Sacramento. Kau kung maglot manatiling makiagom sabi kaya ka, magpakasawa king karatunan ng lob mo. Ela pa sabi ret ang bagay baluktot kimbiye ko. At balo ko, Jesus ko, pag nasan mong itulid alang-alang kaya ka, balo mo po, Jesus ko, king kaluguranda ka. Dapat, ang tinaning bukod mong indapat yang patutukan iti, pangako kong ulit-ulitan, indapat kapalsintan kaya ka, keti mo rinarapan mo, ipangako ko. Hindi nan kong maragulap-rulaga, yung pribilehong malyari kong galamening kasalpantayanan katolika. Ipangako ko, Ginoo. King daptan kong mayaping pangadi ko. Ipangako ko, Ginoo. King pane kong miye, king kapaniwalan ati ko sa arap mo. Ipangako ko, Ginoo. King isane ko iti king marlas sa pamanalangin. Ipangako ko, Ginoo. King manye kong mayap ay alimbawa. Ipangako ko, Ginoo. King maningat ko, king milalalong pamanusisa. Ipangako ko, Ginoo. King ingatan ko ring mata ko. Ipangako ko, Ginoo. King malagwa kong yugsering emaya pakaisipan. Ipangako ko, Ginoo. King dagdagan ko ing kapibabatan. Ipangako ko, Ginoo.
king sesen ko ing kaya panlub at kababan. Ipangako ko, Ginoo. King isane ko ing pamangawat ing sarili ko. Ipangako ko, Ginoo. King luguran ko ring maluka. Ipangako ko, Ginoo. King magsadya kong pasalamat mayap, king patawad mo, king kompesyon. Ipangako ko, Ginoo. King pagsabikan ko ing banala pa makinabang. Ipangako ko, Ginoo. King gawa kong kapasalamatan na mipnong sinta. Ipangako ko, Ginoo. King Santa Misa yung maging sentro ng biyeko. Ipangako ko, Ginoo. King manatili kong tapat mong talasamba. Ipangako ko, Ginoo. King dagdagan ko yung tetagan at tibelob. Ipangako ko, Ginoo. King ipanalangin ko ring makasalanan. Ipangako ko, Ginoo. King pamatulanda ka, king kapaliwasan da. Ipangako ko, Ginoo. King maglarin ko, king kasalanan da. Ipangako ko, Ginoo. King lingapan kong maging tapat, king kakong estado. Ipangako ko, Ginoo. King maralas da kang dalawan, king Santissimo Sacramento. Ipangako ko, Ginoo. King mingat kong dakal, king anyo ko harapan mo. Ipangako ko, Ginoo. King pakamalan king malayin dumo Maria. Ipangako ko, Ginoo. King kabilugan ko ing hanggang pamanenaya ko. King pangaras ko banwang pupuntalan ko. Ipangako ko, Ginoo. King ibili ko ing hanggang pamanenaya ko. King pangaras ko banwang pupuntalan ko. Ipangako ko, Ginoo. King daptan ko ing miye ko bang mate ko kambe mo. Ipangako ko, Ginoo. Lubos ko pong ibabyereti keka Jesus. Maluka lang tuto, dapat lalawi, balo ko lalawi kaking sintaning babye. Babuan ning lamak ning babye, inya matula kong bina. Ya ko musmus ko at alang ulaga. Inya bang atupad ko reti, manalig ko king malmong grasya. Sa labat siyang tukso, as kalana ko ning kagaga ko, at ipalbog na ko ning Canaan. Makatakot iti, nung emu balo ko at ikasiping ko. Sa salpantayanan ko, king magkapilit ko, eko sukat tumakot kindatang. Pablasang sapnan mo ko at itiyang pamagtagumpe ko, Diyos ko, mabnuka po ka ako, yanasa. Tantum ergo sacramentum veneremus erlui et anticum documentum novos edat tritui prestet pides supplimentum sensum defectui genitori genitoque laus et jubilatio saluso norbertus coque novos benedictio prosidenti abut roque compassit laudatio. Amen. Amen. Panem de cello prestitis Dieis. Omne delecta
sacramentum in sabetem. Oremus. Deus qui nobis sub sacramento mirabili passionis tuae memoriam reliquisti tribue quesimus et nos corporis et sanguinis tui sacra mysteria venerari ut redemptionis tuae fructum in nobis iuiter sentiamus qui vivis et regnas in saecula saeculorum. Amen. Ding dibinong kapurian, mipuri ang Diyos. Ipuri ang Diyos. Mipuri ang kasanto-santusa ng lagyo. Ipuri ang kasanto-santusan ng lagyo. Mipuri Yesu Kristo, Diyos sampung taong tutu. Ipuri Yesu Kristo, Diyos sa puntaong totoo. Mipuri ang lagyo ng Jesus. Ipuri ang lagyo ng Jesus. Mipuri ang puso ng kakamal-kamalan. Ipuri ang puso ng kakamal-kamalan. Mipuri ang kakamal-kamalan ng daya. Ipuri ang kakamal-kamalan ng daya. Mipuri Jesus king Santissimo Sacramento ning altar. Ipuri Jesus king Santissimo Sacramento ning altar. Mipuri ang Banal na Espiritu ing Paraklito. Mipuri ang Banal na Espiritu king Parakito. Mipuri ang emunanong degula na induning Diyos si Mariang kasantus-santusan. Ipuri ang emunanong degula ng duning Diyos si Mariang kasanto-santusan. Mipuri ang banal at ememusinga ng pangakagli. Mipuri ang banal at emimusinga ng pangakagli. Mipuri ang maligayang pangauli na banwa, kaladwat katawan. Mipuri ang maligayang pangayuli na banwa, kaladwat katawan. Mipuri ang lagyo ng Maria, Virhen ng Ponindu. Mipuri ang lagyo ng Maria, Birhen ng Ponindo. Mipuri ang San Jose, ang kawagas-wagasa ng esposo. Mipuri San Jose, ang kawagas-ugasan ng esposo. Mipuri ang Diyos, karingkayang anghel, ampon banal. Mipuri ang Diyos, karingkayang anghel, ang banal. O sakramentong malaman, bipno kang ligaya, sablang purit pasalamat,
Mi bien ang sakit ko, mi bien ang sakit ko. O sakramentong malaman, mipno kang ligaya. Sablang purit pasalamat, mi bien ang sakit ko, mi bien ang sakit ko. Wijayang Diyos makapampan, king tinapening kanwanang, banwatya tu si Claudia, lusuking kapanyamban, balen kingas lagantara, pati na ring sablang bansa, miyayuta mong ni kulisa, King Diyos siyat kapuryan. Lima ng dala na banwa, iting labot Pilipinas, magkabiya aking doktrina ng Kristong anak ng Diyos, balen mapad kang Maria, bayo karing gintot mina, ting banding pakamalana, ting banding ibat king krus. Luija Jesus makapampan, king tinapening kanwanang, banwatya tu si Claudia, lusuking kapanyamban, balen kingas lagantara, pati na ring sablang bansa, miyayo tamang ni kulisak, King Diyos hostya't kapuriyan. Kiniginig pa po ng anak, Espiritu Santo. Amen. Ang karatang Children of Mary. Alin pronunciation na nilagyo ng ano? Ay, Children of Mary. Katanganak. Alala po, iyo po magbuata niya kahapon niya. Alam mo, huwag na po. Okay. Okay, no, sinulat lagi rin. Merna Gopez. Katamo niya. Sige po, para madurasyo kami. Merna Gopez. Okay, sige. Ay, nandun po yung orin po, bibigay po sana ka. Sige. Si Claudia po para kong rasyo, imperata laban king COVID-19. O mapamakadulong po mapagmalasakit ay bami, aminan mila rin kasalanan mi, at mapakumbaba kaming lalapit kaya ko, ban manakit kapatawaran, ampon biye. Lalapit kami kaya kakaniting masipit na pamangailangan mi, adwan mi kaya kayong kambilan na tingatan mo kami laban king COVID-19. Amig dalang dakala kasakitan kaya kami at may kamatay na karing dakala tao. Adwan mi ngani kaya kayong balikdan mo kaming mitmong lugod at yetsyat may kaya kami ing makahulo mong gamat. Ing takot mi king sakit at kamatayan, alilan mong kapanayan. Pasiknangan mo ing kasalpantayanan mi at palusukan mo ing masabal mi king metong at metong. Ipanalangin mi ang tabayanan mo laring tao may tutukan maninton panulo para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na.
Bendisyonan mo ing sablang pa magkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi laret, ring sablang lilingap karing mi salunan, ban makasuyula karing masakit kambening belwan at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan king kaisipan at katawan, pasiknangan mo ing pamagtagulaling ding sarili ra, king pamaglingap karing masakit. Mula paborin mi yawa kaniting sakit. Ipanalangin mi laret ang miyawa na, kumayap na lasanang malalagwa. Ingatan mo laret ang lilingap karelo, pagkalaman mo lang alanganggang kapainawan detang miyawa na biye. Pagkalam mo kaya kaming grasya mo kariting masakit na panawun, ban magobra kaming miyabe-abe, para king ikakayap ding sabla, at ban makasaw kami karitang mangailangan at pakakalulu. Manano na sana paulining masabal at pamagmalasakit mi para king metong at metong, mikabyos kami nga lang kasasagkulan kaniting krisis, layon tayra na kami king pamagbayong loob at kabanalan. Itiadwan mi king kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Lalam na puning kayampunan mo magsakdal kaming magkanlong o kabanal-banalan na induning Diyos. Emo sana pisawili ng aklis mi keko king kagulangan mi. Nunebagkus mo kaming ikabos king sablang panganib. O maligaya at kanwanan na Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Jose. Panalangin mo kami. San Rafael Arcangel. Panalangin mo San kami. Roque. Panalangin mo San kami. Lorenzo Ruiz. Panalangin mo kami. San Pedro Calungsod. Panalangin mo kami. Kiligyoning ipampo ng anak ang puning banal na Espiritu. Amen. Amen. Maya paabak po karing sabla, kaniting banalamisa, yabe talaking kakatamong panalangin, ing kapasalamatan ng balayaning Maya Papastul, at antimurin ding mituki-tuki, Josephine Patdu, Villarino, Reynaldo Enfe Miranda, Mirna Gopez, Sita Celis, Erwin Dizon, Mr. and Mrs. Antonio Borlat, Mr. and Mrs. Jing Labung, Mike and Janet Kakayuran. Antimurin po, kapasalamatan da rin kaya katamong kapatid, apostolado ning panalangin at ning kaya katamong Children of Mary, Princess Shaina Celso, Chelsea Ayen Di Mabuyo, Sharina Klein Laksamana, Reisha Liangco, Clarice Ailey Geze, Stephanie Faith Matic, Lourdes Matic, Giara Aseo Ramon, Mr. and Mrs. Pepito Banal, Mr. and Mrs. Benigno Di Mabuyo, Mr. and Mrs. Mario Di Mabuyo, Mr. and Mrs. Roman Di Mabuyo, Mr. and Mrs. Eduardo Gomez, Gloria Matic, Zenaida Pagku, Gloria Gutierrez, Prudencia Lagman, Celia Rivera, Ramona Cortez,
Caridad David, Lani Manalo, Regina Cortez, Kelly Sweet, Lolita Layo, Rita Luge, Rosalina Butchu, Maria Baluyot C., Melanie C., Lourdes Tolentino, Belen de Mabuyo. Luz Angeles, Melania Nakpil, Bikeaholic Bike Parts and Accessories, Alexander Enresi Lee, Esperanza Makaspa, Kambeda rin Karalang Familia, Mrs. Caridad Butchu, Marita Kalilung, Flor de Macali, Dolly Kanda, Luigi Gamboa, Net de Malanta, Rowena Tolentino, Teodora Yalung, Lourdes Escoto, Juliet Escoto, Yolanda Nakpil, Juliet Canlas, Alicia Yumul, Nancy David, Rosita Liangco, Leila Batak. Para po ka rin kaya katamong Children of Mary, Zarina Klein, Laksamana, Rachel Liangco, Ciara Arceo Ramos, Princess Shaina Celso, Stephanie Faith Matic, Ailis Zeris Gese, Chelsea de Mabuyo, Lourdes Matic. Para po keng Kebaytanang Marina David, Aurora Yalong, Maria Macalino. Yabetala naman po rin kakatamong kapatadamayang nabiya, Yulino sana king maligaya ng kayarian. Para king first death anniversary ng Regina Butchu, first death anniversary ng Leogarda Butchu. Para king 40 days ng Trefina Kunanan. At tantimurin, din kaladwara ring mituki-tuki. Among Bong Gopez, Among Mar Miranda, Leonor Noli Sr., Edwin, Francisca, Andres, Miguel, Adelaida, James Edwin, Mario, Dominador Sr., Juanita, Segundina, Javier, Bienvenido, Julio, Brigida, Richard, Nicolas, Arlene, Susan, Elpidio, Francisco, Natalia, at ingay kanaganang kaladwa. Yabetala naman po rin para king special intention ng Encarnacion Bernardo, Mr. and Mrs. Jessie Salak, Maria Manalo, Kambeda rin Karelang Familia. Hunyo 24, solemnidad ng kabanal-banal na puso ng Jesus. Anting meto nga pamilya, pupurit pa salamat, talakad tapot ikan tatayang dalit, apamuklat. Kekang pala
Kekang palabungan, kekang pamanalan. Kiglagyo ng ipampo ng anak, kampo ng Espiritu Santo, Amen. ing grasya ning ginutang Jesucristo, ing lugod ning Dios, sa ting sala ning banal na Espiritu manatili kay kayungan. At kaya ka, antimurin. Kapatad, ang ting metong balayan, kay katamuya pong pagmasusyan, ing solemnidad ning kabanal-banalang puso ng Jesus. Kaniting kay katamong debosyon, niyang pangtalari kay katang panalangin, kayadwanan at kapagnasan, lakwas na ing kapasalamatan, at kayadwanan da ring apostolado ning panalangin. Uling emeging sapat, ing lugod tamo king Ginong Jesus at karimparatang tao, adwan tamo ing kapatawaraning Diyos, batang maging karapat dapat, magmasusi kareting banal a misteryo. Itamongan po, magkumpisal ko. King Diyos sa may bayang tutu. At kaya kayo kapatad, uling may kasala kong bina, king isip, amano at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Ulinitay panigapuko ka Santa Mariang Kapilanman Virhen, karing sablang anghel ang puang santo, at kaya kayo kapatad, ingipanalangin niyo ko king Diyos sa ginuta mo. Ing Diyos sa mayupayang tutu, pakalulwa na katamot, king pagapatawad na rin kasalanan tamo, idala na katangan sana, king biye alanangka. Amen. Mo kami, pakaluluan mo kami, Kristo pakalulo, Kristo pakalulo, Ginu, pakaluluan mo kami, Ginu pakalulu, Kristo pakalulu, Ginu pakaluluan mo kami. Ligaya king Diyos, king peka mata sa banwa, kakapayapan ka rin tao, kayang kaluguran. Ligaya king Diyos, king peka mata sa banwa, kapayapan ka rin taong kayang kaluguran. Ginong Diyos sarining banwa, Diyos ipang mayupaya, sa samban pasalamatan, parangalan na ka. Sa samban pasalamatan, parangalan na ka. Ligaya king Diyos, king peka mata sa banwa, kapayapan ka rin taong kayang kaluguran. Ligaya king Diyos, king peka mata sa banwa,
kapayapan karing taong kayang kaluguran. Manalangin tamo. Oy paming mayupaya, magtamasa kami karing kalam ning lugod at tinggap ming sisibol king puso ng Jesus kekang anak. Ibuklat mo saring puso mi ban makapakirake kami king kayang biye at isundo mo kesanang panuanan king kayang lugod. Itingan po aduan mi king kapamilataning ginuming Jesucristo ng anak mo, ang mabibiyat magari kambe mo at ning banal ay Espiritu metong mo king pangadios manggaman king alananga. Amen. Pamamasang iba't king libro ning propeta Ezekiel. Ako ing Ginong Diyos, sasabihan ko kay kayo, king ako ing lumingap karing tupa ko at ingatan ko la. Nung makanano na lang panintunan ning pastol ding tupang misalbag at kay bat tipuna na la, makanyan mo naman ing kanakong daptan. Kunan ko la karing niyayaliwang lugal, nung nulam mi kalat kanitang aldoning dulum at kasiran. Ilako ko la karing bansa daring dayuan, tipunan ko lang miyabe-yabe at ibalik ko la king sarili rang bansa. Tayran ko lang magbalik karing bundok at karing batis na ning Israel at idala ko la karing pastulan ang mga labong. Paintulutan ko lang manyibsiban king sagiwang dikot, karing bundok at kapatagan at karing sablang malabong apipagpastulan ning bansang Israel. Ako mismo ing maging pastol daring kanakong tupa at paninton ko lang lugal apipagpainawanda. Ako ing Ginong Diyos ing magsalita. Panintunan ko lareting mebating, ibalik ko laretang melili, ulwan ko la rin mesugat at pakayapan ko la retang ating sakit. Dapot paten ko la retang mataba at masikan. Uling ako metong kong pastol at darapat ketang matulid. Ingamano ning Ginoo, Salamat, King Diyos. dalit a pakibat, ing ginuyang pastol ko, nano pang kailangan ko. Ing ginuyang pastol ko, nano pang kailangan ko. Ing ginuyang pastol ko, nano pang kailangan ko. King dikot amalabong, karina ko papagpainawan, at king makapasnodan naman, karina ko daralan, pagkaluban akong bayong sikanan. Ing ginuyang pastol ko, nano pang kailangan ko. Tatayrana ko king dalaning katuliran, agpang king kayang pangako, agyang karing libis ama panganib karin ko dumalan, eko numano balang, uling ika ing kakong katambayan, ing pamarugmot tukod, ilang kako, babye sikananlug. Ing ginuyang pastol ko, nano pang kailangan ko. Misasadya kang pamangan arapan ko, king mismong akakit daring kasalang ko. Buntok ko king laro kayayang lalanyan, tula ko makanyan-kanyan. Ing ginuyang pastol ko, nano pang kailangan ko. Pawanging kaya panat lugod, ilang mantabi ka kanako, kabang mabiye ko, at king balening Ginoo, manukunangan ko, king kapilan paman. Ing ginuyang pastol ko, nano pang kailangan ko. Pamamasang iba't king sulat ng San Pablo, Karingtao, Roma. Tigtog na ning Diyos ing kayang lugod, karing puso tamo, king kapamilataning banal a Espiritu,
apagkalub na ning Diyos ke katamo. Uling kanitang kasalukuyan tamong alang akarapat, king panahon at tildunan ning Diyos, meteyay Kristo, para karing taong makasalanan. Emayan king ninuman, ing paymateya, alang-alang mo king metong ataong makatuliran. Mekad, para king metong taong mayap, ating bisang paysubo, agyang king kamatayan. Dapot, meteyay Kristo para kay katamo, kanitang makasalanan tamo pa. At iti patunayan na, king kaluguran na katamo ning Diyos. Antina ning ngeni, milapit tana king Diyos, king kapamilataning kamatayan ng Kristo. E kasi lalo tamong asisiguro, king ya iligtas na katamo, king kasbo na ning Diyos. Kanitang milabas, meging kasalang nakatamo ning Diyos. Dapot, milapit tamo keya, king kapamilataning kamatayan ning keyang anak. Ngeni metanggap tana king Diyos, lalo tamong ayasahan, ing miligtas, king kapamilatana, ning biyen ng Kristo. Aliwa mo yan, magsaya tamo king Diyos, king kapamilataning ginutamong Hesu Kristo, uling kapamilatana, meging kakaluguran na katamo ning Diyos. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Parangalan tayo pong maya pabalita. Ako ing mayap apastol, nga naning Ginoo. Balo kula ring tupa ko, at dingka ko, balura ko. Ing Ginoo manatiliya kay kayo, At kaya ka, antemorin. pamamas sa ing maya pabalita agpang kang San Lucas. Ligaya kaya ka, o Ginoo. Salita ng Jesus iting talimhaga karing pariseo at karing eskriba, ono mong ing metong ke kayo at inyang dinala na tupa at ke batingan niyang metong kareti. Naming daptana, lakwa na rin siya mapulot siyam kigpastulan at panintunaning may wala hanggang ene akit. At nung akit na ne, magsayaneng pusanan karing pagona at iuli ne. Kay bat, kumbirana langan ding kalugurana at kasiping bali, sabyana karela, batula kong tutu, uling ikit king tupa kong may bating, munta kayo eni, magsayata mo. Sasabyan ko kayo makanyan muna pang may kamayit at kasayahan karin panwa, ulit ning makasalanan asisisit paigulot king kayang kasalanan, kesa karing siyam apulot siyam abanal, ae kailangan subisi. Kapatading mayap ng balita ning kekatamong kaligtasan. Kapurian kaya ka, o Kristo. Pamamas sa ing maya pabalita agpang kang San Lucas. Ligaya kaya ka, o Ginoo. At kaya ka, antemorin. Ing Ginoo manatiliya kay kayo, Ligaya kaya ka, o Kristo. pamamas sa ing maya pabalita agpang kang San Lucas. Kapurian kaya ka, o Kristo.
Bayo payapak po kay Kongan. May pabakwa mo. Happy Fiesta ng Sagradong Puso. Kapatad, siguro po ining metong kareng pekamatwang debosyon na ning paring mataba. Ne po, uling yang akaragulan kong debosyon king balang First Friday. Anyang anak kami, agad na nakikpiblas sa nima. Tsaka nakipusimba bawat mumunang Biyernes. Haliwa mo yan, anyang mag-aral na, karas keng eskwela, makanyan mo naman, balang First Friday, magmisa. Anya pong, siyempre, kaya nakanakan mo ning kaya mo pamakay nga intindihan, ne po. Kukutang kang mako, yan naman Domingo nga ako, putang gisinga na kangabak maranon. Yan naman Domingo nga ako. Bisan mo kem pabulan nga ng mako. Biyernes ngeni, mumunang Biyernes, king Sagradong Puso. Anyang elementary, yan po, anyang high school, medyo may pamakahing kas mo naman, uling malamo, part niya muning eskwela. O simba kayo nga raw, uling First Friday ngeni. Pero eventually, realize mo, na ining debosyon na ini, ditak, bibubuklat yung puso mo, puso ng Jesus. O yan pin po, nung lawen me, ingke yung puso, makabukla iya. Ating pangabuklat na maragulya para kay katamungan. Makabuklat din, open, available, and big heart for all of us. Anya pong lalakad ko pa kay ni King Oval, metong kareng kay katang kaparokya, bigla-bigla ikit kay nga ako kaya, aba nga ako, nangapangan mo so ba't linakad ka nga ako? Pekibat nakakuha mo, check up ko kasi nga na, o tabaning ka kung doktor, daragul ko puso nga na. Pekibat ang kuneman, yung kuburita, ragul ng puso yung ako, lugod na pwede yung ikabit king kayong puso. Balutaya po na negativita karas keng physical, leware. Pero, yung panagkat na nining debosyon na iti para kay katamo, yapin saning dagul yung puso tamo. Eking kolesterol, eking high blood, ne po, eking miyayaliwang sakit, no ne dagul yung puso tamo, king lugod. O yan yung panagkat na ning debosyon king sagradong puso ng Jesus. Kaya mo po kabut maraguling paring mataba, pero siguro metong kareng pagkapilitan ko to have a big heart for people, for God, ne po, para king tao at para king hapong Ginoo. Baka nano yung balo ing maragul a puso. Ing maragul a puso, ay po anli yan. Pwedeng limitahan. Pwedeng sabihan mo, okay no ren. O kaya sabihan mo, usto no ren nga mo. Di kang dinala na tupa, kaya walan kang metong. Di ka pa 99 Nang sabihan na nga liwa, kaya raklan, usto no ren, total metong yan naman may wala. Ay, kabisa. Nung maraguling puso mo, lapasapat deng 99. Pantunan at pantunan itang mababating. Bisan po, warya, banggit ko na kayo ini, kay batyo kaya ni kanyan, nung may malengki kayo, kaya raklan babahay kayo, sinalikon dose ng ebon. Kaya bito kitang treya tatakap makanyan. Kauli mo, labi lang meto. Tayo may balikan ni suke. Nang sagawan mo, abahanga mo, o kulang yung metong yung ebon, rakal! Lagwa mo, munta ka na palengki, ibalik ke, ining ka na ako seli, at karas mo ka rin, len may suki, kulang yainin ka na akong epon, alayong metong. Ay, pasensya na kami, lingo ko nandin nga ng suki mo, binyening metong. Kamaswelo, kumpleto yung yening epon mo, buli ka. Ay, salamat, kumpleto no ring epon ko nga mo. Kung bigla mo kaya lak, malya pa yung rakal sakit ang epon. Ale, pero yung importante, kumpleto yan. Makanya niya maragul a puso. He is not contented kitang gusto no ren. Okay no ren. No ne? Sige pa. Dagdagan la pa rin luluguran. Dagdagan la pa rin pakamalan. Dagdagan la pa rin lilingapan. Ne po. Uling ating kang maragul a puso. Nano pa?
ingating marakul puso ala pipilinan. Garapin po rin matwa, ken taong yan, dagula puso alang barok katinape. Kaya, ang gyapang nengkay pa maglokwan dane, nepo. Ang gyang nengkay is kakayan dane, itang bala mo, naningawas kanina, bila ko yak yan, dila ko. Itang bala mo po, itang, nanine, itang bala mo, wawaisan, dane, nepo. Pero alap mo rin kaya. Importante kaya, alayang mawala, alang kabatingan kaya. O yaning maragul a puso. Aning kai, uy tapin, pamanlokwan dane, pero at siya pamurin itang lugod na. Eya mababalda. Ewari ning kai, tamo po tang medyo may nasakit na ka. Po tang medyo balamo abuswan da na ka. Nanunggawan mo. Bahala na kembya na yan. Nga mo. Pero nga liwa, yung marakula puso, paburen merugo po tamas kailangan. Paburen merugo, ma-realize na rin maliya. Paburen merugo, kesa kingalanang lilingon kaya, lilingap kaya. Ako na ang kaluguranan yan eh. Likwan danengan. Ikaman lakwan niya. For a person to have a big heart, pibata nerugo. Pagpasensyane, intindyane, o yan ingating maragul a puso. At ing katatawlian, ingating maragul a puso, makasadyayang manasakit, makasadyaya pong mabigo, makasadyayang maging sawi. Napansinan niya po yung puso na ning Ginong Jesus, makapadurot kayong puso na nanuya. Nanuya? Eya po koronang suksok, eya kakit. Ing makapadurot king puso ng Jesus, korona yang suksok nepo. Pero, matata, itangapi king babo. Ang yampit na sakit ne, ang yampang piktaksilan dane, ang yampang lingad dane, ang yampang likwan dane, etay pamurin po selikuting puso na. At pepanatilyaneng makaluwal at yampang may nasakit niya. Ang yampang mi koronan niya, king suksok, papali pa po, milalablab, mibaya pa mo rin, ing lugod na para kay katamo. O yan, ingating maragul a puso. Anya kining busyon tamo king sagrado puso ng Jesus, o iningadwan tamo kaya. For us also to have a big heart, like His. Mika maragul tamo po naman sana puso, kalupa na. Aliway tang limitado lareng luluguran, nune, para karing sabla. Aliway tang pipilinan lamo deng luluguran, nune ang yang neng kayang yang kalugod-lugod, luguran me pamurin. At kalupa na ning puso ng Jesus, ang yang sakit ka, ang yang bigo ka, ang yang mesawi ka, may sa likoting puso mo. Noon manatili yang milalablab at bibabaya king lugod para kingapong Gino at para karing kapatad tamo. Amen. Gampanan tamo po ngeni ing pamananggap manatili tapong makaluklok. Pamananggap karing bayong kaanib na ning apostolado ning panalangin. Sister Glo po, ausana lang tunggal-tunggal. Pakamalan ming kura paroko, Reverendo Padre Aymar Dio Campo. Malugod ko pong pipresenta ring bayong kayanib ng apostolado ng panalangin, ban itagulaling rin sarili king sagradong puso ng Jesus, ilapuring makatuki. Dominga Canda, Muntala Puarap, Regina Cortez, Mary Gutierrez, Lani Manalo, Ruby Rosa Rodriguez, Rosenda Songco, Rowena Tolentino.
Ngeni king mipdung pamanalangin at kalausan na loob, yapseyo ingke kayong pamagtagulaling bilang bayong kayanib ning apostolado ning panalangin. Pamagtagulaling o alangang pa, mitipon kay ngeni bang itagulaling sarili ni king kasuyuan din dibinong anak mo bilang apostol ng panalangin. Bistamat miyayaliwa kami panibatan, metong mo ingkeking kapagnasan, imparangalan miya yung dibinong puso ng anak mo. Ikalat siya in debosyon king kayang malugod a puso, karing sabla, at payiralan in lugod kong yato. Ipanalangin mi king pamagdaon mi king sarili ni Keka. Aldoldo mirasa antimong karapat dapat a sakripisyo at miyabek ing pamagdaon ng Jesus king sarili na king krus bilang kapaglarinan karing kasalanan mi. Ginoo, pakiramdaman mo impanalangin mi kindibinong puso ng Jesus at mag-amo-amo para kaya kami ing mapibabata ng lugod, pasik na nga na sana ing maligam-gaming kasalpantayanan at ilako ing kayalan ming pasalamat layon sumisi karing kekem pamikasala. O Ginoo, sa upan mo keng manamuyot karing aliwa, banketa atuklasan naman ing masikanang upaya ni pamag-apostolado, kapamilatanim panalangin mi, ban miras ka rin puso rin tao, ingke kaming kapagnasan, at miras ing kayan mo king mabilog ayato. Amen. Ngani po, bendisyon ng talaring skapularyo, agamitan na rin bayong kaanib. Panwanan mo lao Ginoo reting skapularyo at ipagkalub mo ing bendisyon karing balang misulod kaniti king parati rasanang ipaganaka ing karelang tungkol bilang ke kaming tagapanalangin king balayanan ning Dios lakwas na keni king parokya ning Maya Papastol. Panwanan mo sana't pagkalubing labis-labis mong grasya at idayo mo laking nanumang sakit at kapahamakan ding sablang misulod kareti. Ngenit manggaman king alanangga. Amen. Tanggapan niyo ngeni rening skapularyo ning apostolado ning panalangin bilang katunayan king pamakisan metong yu king sagradong puso ng Jesus, king lagyuning ipa, amponing anak, amponing Espiritu Santo. Amen. Kapabilataning upayang miyatas kanako, tatanggapan da kayong kayanib ning apostolado ning panalangin,
kambening sagradong puso ng Jesus, at nabangnan niyo sana'y grasyang makiyagong kaniti, ngeni at manggaman king alanangga. Amen. At ang timo pong pamananggap, talakad na rin apostolado ng panalangin, palakpakan tala puring bayong kayanit. Panimunan da katamo po, dahil kay katamong bayong kayanib ng apostolado, kimpami pasyag, king kasalpantayanan. Itangan po, sasalpantaya ko. King Diyos, sipang may payang tutu. Linalang king banwat yato, at kang Kristo ang anak ng bugtong aginuta mo. Pengagli king upaya ning banal espiritu, ni bayit ka Santa Mariang Birhen, linas sa lalam ng upayang Poncio Pilato, mi pako king krus, mete at mi kutkut. Tinipaya karing mete, king katlungaldo, sinubliang mebie, pepay ta siya banwo makalukluk wananing Diyos, sipang may payang tutu. Ibat ka rin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie, ampon may nga mate. Sasalpantaya ko, king banal espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamakding santo, king pangapatawad daring kasalanan, king pangasublirang mieding mete, at king bi alanangga. Amen. Masibayo po, palakpakan tala rin kay katamang bayong kayanib ng apostolado ng panalangin. Pakamalan kong kapatad, manalangin tamo king ipaning pakalulu at king Diyos ning sablang pamamatula, amibuklat para kay katamo king puso ng Jesus, karing alanganggang pibandyan ning tugod. Ngatakan pong sumabi, puso ng Jesus, pakaluluan mo kami. Puso ng Jesus, pakaluluan mo kami. Para king banalagpa, para karing obispo, at ding sablang pastol, ding kalado, masigasiglasan ang magobra para king pagarian ng Diyos, kete king ngato, kambeneng maragulalagod at lubusan apa magtagulaling, ipanalangin taking Ginoo. Puso ng Jesus, pakaluluan mo kami. Para karing sablang pari at para karing sablang religyoso, ikonsagrara sana ang kabilugan dambi, king sagradong puso ng Jesus, ang sentro ng dibinong lugod, ami katawang tao, ipanalangin taking Ginoo. Puso ng Jesus, pakaluluan mo kami. Para karing kay katamong pamilya, bangding sablarang galame, akwarang atalos, ing lugod ng Jesus, kimbalang metong karela, at mibiyabyelang tune, lugod at pamanintindi, king metong at metong, ipanalangin taking Ginoo. Puso ng Jesus, pakaluluan mo kami. Para kay katamong ang makatipong kete, king lugod ng Jesus, bantamong akamtan, ing tetagan sumisi, karing kay katamong kasalanan, at akiting lugod, banggawang kapamayaran para karing palpikasala, ipanalangin taking Ginoo. Puso ng Jesus, pakaluluan mo kami. Tanggapan na sana ng Diyos, ing kapasalamatan tamo, iulino sana, king kayarian ng maligaya, ring kapatid tamong mayaw na biye, ipanalangin tala king Ginoo. Puso ng Jesus, pakaluluan mo kami. Ngeni, adyon tamo po yung sarili tang kapagnasan. Oy pabingat sa banwa, sinugat mi ang puso ng Jesus sa kekang anak, dapat pagdala na king kapatawaran at grasya. Saupan mo kaming patutu, king pasalamat ming lugod, at gawang kapamayaran para karing kaming kasalanan. Kapamilatana naman ning puso ng Jesus sa anak mo at ginumi. Amen.
Manalangin kayo kapatad, bandeting kakatamong daon matanggap la arapaning Diyos simpang mayupayang tutu. Tanggapan na saning ginuwiting daon karinggamat mo, king ikapuri at ikaligaya ng kayang lagyo, king kakatamo ikasaplala at ning mabilog ng Santa Iglesia. Ginu, lawen maing puso ng Kristong kaya kanganak, kamit mong lugod kaya kami. Tinguli ning kayang lugod, tanggapan mating Eucharistia, at patawaran mo la ring kaya kaming kasalanan. Itingan po aduad mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginu manatili kaya kayo. At kaya ka, antimorin, Yat nayo rem pusuyo, makayat nano king ginu. pasalamatan tayong ginu a Diyos tamo. Iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat at matulid ing pasalamatan dakang parati at numan karinoy pa, Diyos king alananggat lubos mayupaya, kapamilatan ng Jesucristong ginumi. Ing lugod ng dakila, yung meging dalan paray daon na ing kayang sarili, alang-alang king kaligtasan mi, inyamitas yang makapako king krus. Iba't king tagilira ng metandos, king sundang minagos ing daya at danom, at kapamilatanan niti mayayaninag yung kekang iglesia. Ing iglesia mo yapin ing meto yato, at tinanggap king puso ning kekang anak, pusong pagsakdalan daring tao pauli ning lugod na. Ulinita kambering koro ring sablang angheles karin banwa, daralit ming kekang ligaya. Layon makyabe kami king alangtuk ng dang pamamiyay kapuryan kekay niya ngamingan kakanta. Banal ka o Ginu, mitnuya ing banwa, mitnuya ing yatu, king kekang ligaya. O sana, king kakatas-katasan. O sana, king kakatas-katasan. Nuwan yung daratang, king lagyo ning ginuon wanya. Nuwan yung daratang, king lagyo ning ginuon wanya. O sana, king kakatas-katasan. O sana, king kakatas-katasan. Tunay kapin banalo, ginusibol na kaning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa retingayin, kingambon ning espiritu mo ban para ke kami, malyari lang katawan at daya ning ginuming Yesu Kristo. Inyang may pagtaksilan niya't manyaman king lub ng tinggap ing pamaylasa, kinwaning tinape, at kabang pasalamata na kapiraso ne, at binyene, karingkeyang disipulos nga na, tanggapan niye iti, ikongan at kananye, iting kanakong katawan, amidaon para ke kayo.
Makanyan mo naman kay batdang minapon kinwaning kalis at kabang pasalamata na kang pasibayo binyene karingkeyang alagad nga na kwananye at minum kayo kaniti ikayungan uling iting kalis ning kanakong daya ning bayo talananggang tipan amibubu para kayo para karing dakal para king kapatawaran ding kasalanan daptaniti hanting kapigagan akan kanako. Misteryo ning kasal pantayanan. Cristo meteka, Cristo sinubli kang medye, Cristo datang kang pasibayu king kawakasaning panahon. Ini ang ening kaganakan ming kamatayan at pangasubli ng miye darawon miya keka o Ginoo ing tinape ning biye ting kalis ning kaligtasan. Layon da kang pasalamatan uling tinuring mo kaming karapat dapat talakadarapan mo at sumuyo keka. At mapakumbabaming pagamwa mo, kingi kaming ang makirake king katawan at daya ng Kristo, tipuna na kaming anting metong ng Espiritu Santo. Ganakan me o Ginoo ing Santa Iglesia mong makalaganap king mabilugayato badiganap me king lugod. Muna kambening kaya kaming Papay Francisco, Florentino ing kaya king Orsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mula naman ding kapatad ming metudtud na kambening kapanaya ning pangasubling miye at ding sablang miya ang unabye ame nalig king kekang pakalulu. Tanggapan mo sana king maslag mong arapan. Pagamwa mo mi, pakaluluan mo kamingan. Ban maging karapat dapat kaming maging karake king biela nangga. Kambening nuana Virgen Maria induning Dios. Kambenang San Jose ingmal ng esposo. Rinwa na apostoles at ding sablang santos, ame matula keka king kekabaning panahon. Layon puriyan dakat paligayan, king kapamilatadang Yesu Kristong anak mo. King kapamilatan at kambena at kaya, o Diyos ipang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, kekaing sablang dangalan at ligaya, manggaman king aladangga. King mit mong kapanaligan at lugod king ipa, mausta mo king panalangin at tiro na ning Ginoo. Banwa, mi sambal yaing lagyu mo, datang ke kami ing kayarian mo, mi pamintuan
banwat, ingkakanan mi King Aldo, ibiemu ke kami, King Aldo ngeni, ampori patawan mo ke kami, ding salami ke ka, anting pamamatawad ni, karing mi kasala ke kami, mga emo kay pay sa ulking tukso. Nulay kabus mo kami, King Maro. Ikabus mo kami, O Ginoo, King Sablang Marok, malagod mong ipagkalubing kapayapan, King panahon mi, bangking saup ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas, King kasalanan, at mi pamingwa, King Sablang kaligaligan. Kabang paninayan mi yung nuan na paninasan, at panyatang ng Yesu Kristong kekaming talapangabos. Uling keka ang kayarian, ating kayupayan, ating ligaya, manggaman king alanganga. O ginuming Yesu Kristo, sinabi ka rin kekang apostoles, at ngeni sasabihan mo kekami, ing kapayapan lalakwan ko kekayo, ing kapayapan ko babieku kekayo. Emo sana babalikdan din kekaming kasalanan, nunelawan mo yung kasalpantayanan ing kekang iglesia, adagpang king kekang kaburian, mayapan mo'y mikakapayapan at pamisan metong iya. Ikang babibiyet magari manggaman king alananga. Amen. Ing kapayapaning Ginoo manatili sa kapilanman kekayo. At keka antimorin. Ipakit tapoy mikakametong tamo king kapayapan. Kapayapan po kekongan. Niyoing kordero ning Dios, niyoing milalako, king kasalanan ning yato, nuan laring may yaos, king dulang ning kordero. Ginoo, ako matampang tanggap keka, dapat ikas miyay nga mano mo, kumayap na ako. King katawad at daya ng Kristo, ingata nakatasan at isadsad, hangga king biela nangga. Amen.
ing katawan ng Kristo. Amen. Kaya kayo pong kapatad ming at yuking karelang pibale-bale na eme katanggap king banal na komunyon, abayan niyo ko pong manalangin king dapat ning espiritual apa makinabang. O Jesus ko, sa salpantayanan ko king atsuka king kabanal-banalan a sakramento, kaluguran da ko may git king sablang bagi at pagnasan ko ing tanggapan da ko. Dapat pauli na ningening pinandit era kaatanggap king sakramento, umekamo man espiritual kening puso ko. Kakaulan da ko, bala mo mawari at yuka ka rin, at pakisan metong keng lubusan ning sarili ko keko. Emo sana ipaintulot kapilan mon ing mikawani ko keko. Amen.
Manalangin tamo. Hoy pamimiglalang katwa na kesa ng lugod niting sakramento, ilapit na kami king Kristong kekanganak, at sopa na kaming makakilala keya karing kaparaming tao. Itingan po adwad mi king kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Pasalamatan tala po ding meni muna king Triduum Mass, ang gana kening kafiesta na ning Sagradong Puso ng Jesus, ding apostolado ning panalangin. Dakal pong dakala salamat kaya kayo. Pero papuyari, kasi bukas po, yapin naman ning kafiesta na ning kalinis-linisang puso ng Maria at kambera ring apostolado, kaya betala naman ding Legion of Mary bukas. At kempong Lunes, June 27, fiesta na naman po ning Indu ning alananggang sao po in perpetual health. Ing misa tamo kanita, gat panapon niya. Alas 5 ne po ning gat panapon. Sana biya-biya tang pasibayo ne po. Ing Ginoo manatiliya kaya kayo. At kaya ko, Antimurin. Bendisyon na kayo ning Dios sa mayupayang tutukang bering kaya kong familia, kilagyo ning ipa, o ning anak, kampon Espiritu Santo. Amen. Ing misa, mi daw ne, o metana, mi kamaragula puso, king lugod king Dios at kaparang tao. Salamat, King Diyos. Payapayabak po kay Kongan.